Okay, so this is a lecture number 7 as per our schedule. So today we are going to discuss about collection and the convenience of a sewage. So before starting this lecture, so we have to take one review of what we learned in a previous lecture. So before starting this lecture, we learned in previous lecture, so collection and convenience type of the wastewater and what are the sources. Please mute your mic. Please mute your mic. Okay. In previous lecture, we learned about source of wastewater, collection system of wastewater, and what are the convenience system of a source wastewater. So today's lecture, we will learn about water carriage system, advantages of water carriage system, and comparison of a both system. Okay. So in previous lecture already we discussed about there are two types of collection system. One is conservancy system and second one is water carriage system. So we learn in a first system, that is conservancy system, that is an old type of system. It's related to the night soil, garbage, etc. are collected separately in vessel or deposited in a pools. Then it's removed periodically. This is removed periodically. This is also called as actual what? Dry system. So I'm discussing about what we learned in a previous lecture, which is related to the conservancy system. Conservancy system and the water carriage system, there are two types of collection system. And there was a first, that is conservancy system. It's an old type of system. Just we have to collect night soil. Night soil is nothing but as a human excreta. Is it? It is deposited in somewhere and then it transported in outside of the city. So this conservation system having there different types. For example, night soil, garbage, sludge, stormwater. Already we learned in previous lecture also disadvantages of conservative system in terms of hygienic and sanitary aspect, transportation aspect, labor aspect, building design aspect, condition of drain aspect, human aspect, risk epidemics, pollution problem, cost consideration, and disposal land of this system. There are then in terms of 10 terms related to disadvantage of conservancy system. So once again, I am telling here, there are two types of collection system. One is a conservative system and second one is the water carriage system. About conservative system, we learn its disadvantages and what is the exact concept and its type in previous lecture. Today's lecture, we will discuss about a second type, that is water carriage system. And second one, advantages of water carriage system. And then we will see a comparison of both system. Comparison of both system. So this is the second part of collection system. So what exactly concept of the carriage system? You can see here in this system, the collection, conveyance and the disposal of various type of water are carried out with help of water. It's a very simple concept. So collection, conveyance and the disposal of various type of wastewater which can carried out with help of water. That means with the help of water, we can carry the wastewater in terms of collection, conveyance and the disposal. यानी कि वाटर की हेल्प लेके हम वेस्ट वाटर को कैरी कर सकते, फ्लो कर सकते, उसे बोलेंगे हम वाटर कैरियर सिस्टम. So second point in this system, we can see here, thus, water is used as a medium to convey the waste from its point of production to the point of its treatment or final disposal. Please mute your mic, those who are recently joined in this meeting. Is it? So,
there's a second point we can focus on here. Water use, mostly water हम यूज कर सकते हैं किसके लिए, जहां पे वेस्ट वाटर प्रोड्यूस हो रहा है और जहां पे हमें उसको फाइनल डिस्पोज करना है. सो किसके मदद से, अगेन वाटर की मदद से. This is the second point in the carriage system. Then sufficient quantity of water is required to be mixed with waste so that dilution ratio is so great than the mixture of a flow just like a water. If there is not a sufficient of water and we want to carriage the wastewater, what will happen at that time? It cannot be mixed proper, and due to improper mixing, we can say dilution ratio, it may be a very less. There cannot be possible flow the water. So for flow of wastewater, we require sufficient quantity of water. वेस्ट वाटर हमें फ्लो करना है प्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू और डिस्पोजल पॉइंट ऑफ व्यू, तो हमें मॅक्झिमम वॉटर रिक्वायर्ड चाहिए, हमें सफिशियंट वॉटर चाहिए. आपल्याला जास्तीत जास्त पाणी हवं असतं की वेस्ट वॉटर कमीत कमी जिथनं तयार होतंय आणि आपल्याला जिथं डिस्पोज करायचंय ते तिथून कॅरेज वे न वाहून नेण्यासाठी, फ्लो वाहून नेण्यासाठी आपल्याला जास्तीत जास्त वॉटरची गरज असते. सो दिस 3 पॉइंट can be considered in a water carriage system. This water carriage system is the second type of collection system in a wastewater. So next point we'll discuss about, that is advantages of water carriage system. The water carriage system, there are the minimum 8 or 10 advantages. We will learn that advantages in terms of some aspect. So here is the first aspect, that is hygienic and the sanitary aspect. So the system is very hygienic since the night soil and other wastewater is conveyed through closed conduits which are not directly exposed to the atmosphere. So there is no bad smell because of continuous flow. So it is again very simple advantages of this system, that is in terms of hygienic and sanitary aspect. The system, it may be very hygienic because of that system flow in terms of conduits. Conduits is nothing but a closed sewer which are not directly exposed to atmosphere. असं सीवर की ते एक्झॅक्टली ऍटमॉस्फिअर मध्ये ओपन नसतं, त्यामुळे जो काही वेस्ट वॉटर किंवा ह्युमन एक्सक्रिटा असेल तो अंडर कंड्युएट्स मधून वाहून जातो, त्यामुळे तिथे घाण वास येऊ शकत नाही आणि तो कंटिन्युअसली फ्लो असतो. दॅट्स वाय इट मे बी अ हायजेनिक अँड द सॅनिटरी, इट्स अ व्हेरी गुड फॉर द, we consider this aspect. This is the first advantages in terms of the first aspect. Second advantages in terms of epidemic aspect. Already I told you word of epidemic. So रोग प्रादुर्भाव न होणे पर्टिक्युलर वेस्ट वॉटर पासून. So we can see here, if the advantages in terms of epidemic aspect, there are no chances of an outbreak of epidemics. Why? Because flies and other insects do not have direct access to the sewage. Due to under conduits or closed conduits are the flies and the insect which is not directly access to the sewage. Therefore, outbreak, therefore, outbreak outbreak of epidemic is not possible here. In terms of epidemic aspect is advantages. This is the second one, advantages of this system. Now third one advantages in this system, pollution aspect. So we can see in pollution aspect advantages, the liquid waste are directly conveyed through the sewer and therefore there are no chances of the wastewater being soaked in the ground, thus contaminating the soil. So actually liquid waste हे directly conduits pipe मधनं कन्वे होतंय, फ्लो थ्रू कन्वे होतोय, तर इतर सॉइलच्या कंटॅमिनेटशी सॉइल मध्ये किंवा ग्राउंड वॉटर सॉइल मध्ये तो डायरेक्टली मिक्स होत नाही, त्यामुळे ग्राउंड वॉटर सॉइल कंटॅमिनेटिंग होण्याचे चान्सेस खूप कमी असतात. इफ दॅट सीवेज और सीवर इज लीकेज at that time it may possible to contaminating the soil. But in this system, the pollution aspect we consider here, there is the minimum chances or no chances contaminating of the soil due to this system, that is a water carriage system. This is the third one terms which is related to the advantage of water carriage system, that is pollution aspect.
So next advantages, compactness in a design. So compactness in design of advantage of this carriage system, we can see here, since the latrine are flushed after every use, excreta does not remain and there are no foul smell. The latrine can therefore be attached to the living and the bedrooms. This permit compact design. इट्स व्हेरी अगेन सिंपल. आपल्या प्रत्येकाच्या घरात बंगलोमध्ये राहतो आपण, मोस्टली वॉटर क्लोसेट यूज करतो किंवा टॉयलेट यूज करतो. आणि टॉयलेट यूज केल्यानंतर आपण ऑलवेज एव्हरी यूज नंतर फ्लश ऑन करतो. फ्लश ऑन केले की म्हणजे काय होतं, एक्झॅक्टली जास्तीत जास्त जे काही टँक मधलं वॉटर असतं त्या वेस्ट मध्ये किंवा लॅट्रिनच्या एक्सक्रिटामध्ये मिक्स होऊन प्रॉपरली तुमच्या सॅनिटाईज प्लंबिंग सिस्टम मधनं ते फ्लो होतं. हे कधी शक्य आहे की जेव्हा तुमचं बंगलोचं, तुमच्या रूमचं किंवा तुमचं वॉटर स्लोटरचं किंवा टॉयलेटचं प्लंबिंग सिस्टम हे एक्झॅक्टली कॉम्पॅक्टिव्ह डिझाईन असेल. ऍट दॅट टाइम इट मेड पॉसिबल. दिस इज वन ऑफ द ऍडव्हान्टेजेस वी कॅन कन्सिडर हिअर वर carriage system, in water carriage system. Now next is labor aspect, which is the most important advantages in this system, that is labor aspect. So we will see, you can see here the labor required for the operation and the maintenance is extremely small as compared to the conservancy system. The labor maintenance and the other maintenance is very high because it's so open to the atmosphere. And if one time it's absence of the sweeper or the any labor, it may very hazard to the environment. So as compared to previous system, in this system labor aspect is extremely small required. Labor may be required to pumping operation and the blockage cleaning. This labor may be required for the pumping operation as well as blockage क्लिनिंग. कधीतरी जर एखादा आपलं वॉटर क्लोसेट सिस्टम जर ब्लॉक झाली, प्लंबिंग सिस्टम ब्लॉक झाली, तर त्या टायमाला आपल्या लेबरची गरज पडते. त्यामुळे या सिस्टम मध्ये लेबर आस्पेक्ट हा ऍडव्हान्टेजेस आहे. नेक्स्ट इज ट्रीटमेंट आस्पेक्ट. सो दिस सिस्टम permit the use of modern method of treatment of the sewage collected through the sewer. The treated wastewater and sewage can be safely disposed of without any risk. So this is the underground conduit system, so doesn't need actual treatment. That's the treatment, more treatment sewage collected through the sewer, and it can be disposed into the particular point, treatment point, so dispose of without any risk. So this is the one more advantages of this point in a water carriage system. So land disposal requirement, this is the 7th number of advantage of water carriage system. Land disposal requirement, because of treatment facilities, the land required for the disposal of the treated wastewater is very much smaller than that required for the conservative system. So as compared to conservative system, in conservative system we are deposited or collected excreta or a night soil and which is transported outside of a city. They require more land or maximum much more lands required. As compared to conservative system, in this system we require minimum smaller or much smaller than the conservative system land for the treatment purpose. Please don't use your screen. Okay, next advantages, that is cost consideration aspect. So in the cost consideration aspect, we can see here, though the initial cost of the installation of the system are very high, the running costs are very small since manual labor is very much reduced. So of this system we require different types of material. So cost is initially cost whenever you install that plant plumbing system, it's very high, but after that running cost is very small because of labor is very much reduced.
जेव्हा आपण इन्स्टॉल करतो त्याची कॉस्ट हाय असते बिकॉज ऑफ पीव्हीसी पाईप, प्लंबिंग सिस्टम, इतर ऍक्सेसरीज, त्याची कॉस्ट हाय असते इन्स्टॉलेशनच्या वेळेस. पण जेव्हा रनिंग होतं पर्टिक्युलर सिस्टम त्याच्यानंतर त्याची कॉस्ट खूप कमी असते. सो दिस इज अ वन मोर ऍडव्हान्टेजेस इन अ वॉटर कॅरेज सिस्टम. So here is 8 point of advantages in water carriage system. So today's lecture we learn about what the second type of collection system, that is water carriage system, and its advantages. And today's lecture we mention in a third point in content, that is what? So that is comparison of both system. Already previous lecture and today's lecture we see, we learn about both system in detail. What are the exact concept, then its advantages, disadvantages of both system. Now comparison of both system. So this has been left to you as a homework. Is that clear? This point has been left to you as a homework. This has to submit upcoming within 3 days. हे तुम्हाला मी होमवर्क म्हणून ते असाइन केलेलं आहे, कंपॅरिझन ऑफ बोथ सिस्टम. आणि हे सिस्टम किंवा हे कंपॅरिझन तुम्हाला एका पेजवर लिहून त्या पेजच्या टॉप साइडला तुमचं नाव, रोल नंबर आणि नंतर ते कन्वर्ट करायचं तुम्हाला पीडीएफ फॉर्मॅटमध्ये. आणि पीडीएफ फॉर्मॅट कन्वर्ट केल्यानंतर तुम्हाला मी एक गुगल फॉर्मची लिंक शेअर करेल व्हॉट्सअप ग्रुपवर. म्हणजे ती आज करेल किंवा दुपारून करेल. आणि ती लिंक तुम्ही विदिन 3 days मध्ये सबमिट करायचंय. पुन्हा एकदा सांगतो, मी कंपॅरिझन ऑफ अ बोथ सिस्टम हे एक तुम्हाला होमवर्क असाइनमेंट देत आहे. हे असाइनमेंट लिहिताना दोघी सिस्टम तुम्ही जसं डिस्टिंग्विश करता पेपरमध्ये तसं लिहायचं. मिनिमम आय रिक्वायर 10 points or maximum whatever you can be right there. Is it? So this assignment you have to submit it on a Google form in form of PDF. Is that clear? In form PDF. पेजेसवर लिहायचं. पेजेच्या टॉप साईडला तुमचं पूर्ण नाव, रोल नंबर ते प्रत्येक पेजवर रिफ्लेक्ट झालं पाहिजे. तुम्ही कोणाची कॉपी करणार नाही. आय नो दॅट्स वाय यू आर टेकिंग अ very careless about that these things. So then I will share one link of a Google form. त्या गुगल फॉर्मवर तुम्हाला एक फॉर्म क्रिएट केलेला असेल. पहिलं मॅन्डेटरी असेल तुम्हाला रोल नंबर, तुमचं पूर्ण नाव, तुमचा ईमेल आयडी आणि फोर्थ मॉड्यूल त्याच्यामध्ये असेल तुम्हाला अटॅचमेंटसाठी. तर अटॅचमेंटची लिंक तुम्हाला मी ती ग्रुपवर शेअर करेल. हे रविवारपर्यंत तुम्ही ही होम असाइनमेंट अबाउट कंपॅरिझन ऑफ द सिस्टम यू हॅव टू सबमिटेड इट्स. इज इट? लक्षात येईल तुम्हाला मी काय सांगतोय? Yes. Yes. So do you have any queries regarding this previous lecture or today's lecture? तुम्हाला काही अडचण आहे मागच्या लेक्चरमध्ये आणि आजच्या लेक्चरमध्ये? मागच्या लेक्चरमध्ये आपण फक्त टाइप्स ऑफ कलेक्शन सिस्टम शिकवतोय आणि कन्व्हेन्स सिस्टम शिकवतोय. पुन्हा एकदा मराठीत सांगतो, कलेक्शन सिस्टम मध्ये आपण 2 टाइम बघितलं. एक होते कॉन्झर्वेटिव्ह सिस्टम. कॉन्झर्वेटिव्ह सिस्टम मध्ये आपण बघितलं कॉन्झर्वेटिव्ह सिस्टम काय आहे, त्याचे डिसएडव्हान्टेजेस काय आहेत. आणि आजच्या सिस्टम मध्ये बघितलं आपण वॉटर कॅरेज सिस्टम. वॉटर कॅरेज सिस्टम एक्झॅक्टली काय आहे आणि त्याचे ऍडव्हान्टेजेस बघितलं. आणि तुम्हाला मी थर्ड पॉइंट कंपॅरिझन कॉन्झर्वेटिव्ह सिस्टम अँड द वॉटर कॅरेज सिस्टम याचं मी तुम्हाला कंपॅरिझन लिहायला लावलेलं आहे. ते तुमच्या पेजेसवर तुम्ही लिहिलं पाहिजे. आणि विदिन 3 days म्हणजे अप टू सॅटर्डे यू हॅव टू सबमिट इट ऑन टू गुगल फॉर्म लिंक. ची लिंक मी तुम्हाला शेअर करेल. Is it okay? Is it okay? Give me the answer. Is it okay? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Yes. Today's lecture मी तुम्हाला अर्धा घंट्याचं घेतलं होतं. If you will be पुढचं लेक्चर आपण सॅटर्डेला घेऊया. चालेल? ओके. आणि मी Yes. लेक्चरच्या दरम्यान जेही असाइनमेंट देईल त्याचा प्रत्येकाचा गुगल फॉर्म क्रिएट करेल, त्याला अटॅचमेंट देईल. त्या अटॅचमेंट तुम्ही लिहून मला सबमिट करायची. इट मे बी रिलेटेड टू न्यूमेरिकल, इट मे बी रिलेटेड टू द असाइनमेंट ऑल्सो. इज इट? सो आजच्या लेक्चर मी बनवण्यासाठी मोस्टली यू कॅन यूज अ बीसीपीडीमिया अरुण कुमार जैन अशोक कुमार बुक that is related to environmental engineering 2 book, wastewater engineering book, which is published on Lakshmi publication. And second, that is SlideShare net. श्रीकांत जहागीरदार सर, आपण प्रिव्हियसली त्यांचं सरांचं लेक्चर घेतलं होतं. त्यांच्या स्लाइड शेअरला त्यांच्या वेगवेगळ्या नोट्स आहे, आपण त्याच्यावरून घेईल. तसं मी माझ्या ही नोट्स माझ्या ब्लॉगवर शेअर करेल. तुम्हाला इझिली जावं टर्मवर्क किंवा असाइनमेंट जर काही होमवर्क दिला तर ते सॉल्व्ह करण्यासाठी. ओके. थँक्यू व्हेरी मच.